Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi bu güzel ipimizle başlayacağız. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Şöyle lastiğimi de başladım arkadaşlar. Bu lastiğin üzerine modelimizi kuracağız. Kullanacağım şiş 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Şöyle bir ters bir düz olarak lastiğimi başladım. Hazır lastik uyguladım arkadaşlar bu model için. Siz de istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Bu lastikten de yapmak isterseniz kanalımda var yapım videosu. İsterseniz aşağıya linkini bırakabilirim. Bu model için ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Yani şöyle sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Toplamda 20 ilmekle modelimi kurmaya başlayacağım. 20 ilmekle ben şöyle lastiğimi hazırladım. Şimdi modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Yani ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Çift sayıda olması gerekiyor. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Lastiği bitirdikten sonra lastiğimizin ön yüzündeyiz. Birinci sıra ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Lastiğimi tamamladım. Daha sonra ön yüzünde bir sıra düz ördüm. İkinci sıra arka yüzüne geçtik modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde düz, ikinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ikinci sıra arka yüzünde ilmeklerimi ters ördüm. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu şekilde. Bir kez doladım. Kenar ilmeğinden sonra bir artırma yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi ikisini bir düz örerek kestim. Tek ilmeğe düşürdüm. Bir doladım. Önce artırma yapıyoruz. Daha sonra iki ilmeği düz örerek tek ilmeğe düşürüyoruz. Bir doladım. İki ilmeği ikisini bir aldım. Düz örerek kestim. Bir doladım. İki ilmeği ikisini bir düz örerek kestim. Üçüncü sıra ön yüzünde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Önce bir artırma yapıyoruz. Şöyle daha sonra sıradaki iki ilmeğimizi düz örerek tek ilmeğe düşürüyoruz. Yani kesme işlemi yapalım. Son iki ilmeğimizi de aynı şekilde yaptım. Önce bir artırma yaptım. Daha sonra iki ilmeği düz örerek kestim. Sıra sonunda artırma yapmıyorum arkadaşlar. Bakın sıra başında yaptık burada. Sıra sonunda yapmadan kenar ilmeğimizi örelim. İlmek sayımızda artış olmasın. Dördüncü sıra arka yüzüne geçtik modelin. Kenar ilmeğimi
örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. 4. sıra arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimiz 6 sıradan oluşmakta arkadaşlar. Hep bu 6 sıranın tekrarını yapacağız. Modelde kaydırma yok. Aynı şekilde devam edeceğiz. Beşinci sıra ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın, kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz, bir ilmek ters. Sıradakini ters örelim. Şöyle göstereyim. Şu ajurluyu düz, bir sonrakini ters. Ajurlu olan ilmeğimi düz, bir sonrakini ters örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. 5. sıra ön yüzündeyiz. Şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz oldukça kolay. Model ilerledikçe kendini gösterecek harika bir model. 5. sıra ön yüzünde kenar ilmeğinden sonraki ilmeğimi düz, bir sonraki ters, bir düz, bir ters olarak sıramı tamamladım. 6. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz, bir sonraki ters. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi düzü düz, tersi ters olarak örelim. Yani bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Her modelde olduğu gibi tabii ki model ilerledikçe kendini gösterecek. 6. sıra arka yüzünde ilmeklerimizi düzümüzü düz, tersimizi ters olarak ördük. Modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın şöyle model kendini göstermeye başladı. Modelimizi ikinci kez kuralım. Modelin 1. sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 1. sıra ön yüzünde ilmeklerimizi düz örerek devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar 1. sıra ön yüzünde ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm burada. Bir sırayı tamamladım. 2. sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, şöyle sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Önce bir kez doladım. Şöyle kenar ilmeğinden sonra bir kez doladım. Sıradaki 2 ilmeğimi ikisini bir alarak düz ördüm, kestim yani. Bir doladım, 2 ilmeği ikisini bir düz örerek kestim.
Yani önce bir artırma yapalım. Daha sonra 2 ilmeği bir alıp tek ilmeğe düşürelim. Kesme işlemi. Bir doladım. 2 ilmeği bir sola doğru kestim. Bir doladım. 2 ilmeği bir sola doğru düz örerek kestim. Üçüncü sıra ön yüzünde sıra sonuna kadar bu işlemleri yapalım. Evet, sıra başında bakın artırma yapmıştım. Daha sonra kesme işlemi yaptım. Sıra sonunda kesme işlemini yaptıktan sonra artırma yapmadan kenar ilmeğimizi örelim. İlmeğimizde artış olmasın. Burada da artırma yaparsak ilmek sayımız artar arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters olarak örelim. Ben ilmeklerimi bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Siz eliniz nasıl alışıksa o şekilde yapabilirsiniz. Bunu çok soran oluyor. Yani bu modelde bir fark olmaz yani. Değişiklik olmaz modelde. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, dördüncü sıra arka yüzünde tamamladım. Beşinci sıra ön yüzüne geçtik. Şöyle göstereyim. Beşinci sıra ön yüzünde modelimizin kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki bakın ajurlu olan ilmeğimi düz ördüm. Bunu düz ördüm. Bir düz. Daha sonraki ilmeğimi ters. Bir ters. Bir düz. Bir ters. Düzlerimiz bu ajurlu olan ilmek. Düz olarak ördük bunu. Daha sonraki ilmeğimiz ters olarak örüyoruz. Yani bir düz, bir ters örerek 5. sıra ön yüzünde devam edelim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. 6. sıra arka yüzünde yine aynı işlemleri yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğümüz gibi bakın sıradaki ilmeğim düz olarak ördüm. Bir sonraki ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters. Devam edelim bu şekilde. Evet, 6. sırayı da tamamladım. Modeli 2 kez kurmuş olduk. Bakın modelimiz böyle arkadaşlar. Şöyle ilerledikçe kendini gösterecek harika modellerden. Bir de modelin şöyle ilerlemiş halini göstereyim size. Birkaç sıra daha yaptım şöyle. Evet, bunu da yine hazır lastik olarak uyguladım. Tekstil tipi lastik de deniyor. Kanalımda var arkadaşlar. Evet, modelin ilerlemiş hali de bu şekilde olacak. Bunu beraber yaptık. Bunu da daha önce yaptım size göstermek için. Modelin arka yüzü de şöyle bir görüntüsü var. Bakın gayet güzel, temiz şöyle bir görüntüsü. Kenar ilmeklerimiz böyle çıkıyor. Yakadan başlama örgülerinizde şöyle bir görüntüsü olur. Evet, gördüğünüz gibi model gayet güzel. Şöyle ajurlu modellerden. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz bu modeli. Yapımı da oldukça kolay. Evet, yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Sizler de nelerde kullanacaksınız onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.